Zeréck bei Paper Mario 64. Mir sinn elo beim, mir hunn elo dat komplett Schlass vun, vum, also dat komplette Kristallpalast hu mer duerchgeknuppt gehat elo am leschte Part. An ech hat zwar erwaart gehat, dass mer vläicht et an zwéi Parts misste maachen, mee mir hunn jo dat Sënnvollst alles gemat. Dat eenzegt wat iwwreg bleift ass nach de Bossfight. Maache mer hei mol nach e puer Klengegkeeten änneren. Wat maan ech nach derbäi? Kampfrausch brauch ech net, ech maache Power rauf, well e wäert mech souwisou net treffen. Hunn ech nach 3 Rescht, maan ech den einfach an de Blumensegen, dass ech deen hunn. An da kënne mer direkt raginn. Ween ass a mäi Palast agedrongen? Mario, du bass also endlech do. Hehehehe. Du mengs also wierklech de Stär retten ze kënnen? Mee ech fierchten, du kann ech dat net zouloossen. Fir d'éischt wäert ech dech besiegen an dann wäert ech Bowser e Mario op Äis zum Geschenk maachen. Kanns jo gäre probéieren. Just du spills hei mat engem deen weess wat e mécht. Mir wäerte leider net vill vum Bossfight gesinn, soen ech scho mol direkt am Viraus, well de Boss huet 70 KP, huet zwee Verteidegung, dat heescht wann ech net géif boosten, géif ech just een Damage maachen. An jo, dat heiten ass den ass nach méi einfach wéi de Schnauferler, well ech brauch net ze hoffen, datt ech miss, datt ech gemisst kréien. Well den éischten Tour gräift en un, den zweeten Tour regeneréiert en méi. Well ech an ech maachen dat déi ganzen Zäit. An de Buhu mécht dee Moment näischt falsch, well ech maachen fräi Charge a sou. An ech kréien halt och ëmmer erëm eng Blummepunkt zréck, deen ech benotze kann fir gratis unsichtbar. Mir sinn elo halt scho bei plus 9. Also stacke mer op. Sou, da si mer bei plus 12. Ech maachen dee Boss ëmmer am léifsten bei plus 21 oder sou. Kuckt ech natierlech och ëmmer e bëssen mat deene ganzen Dénger, mee dat ass ëmmerhin besser wéi all déi aner. Déi si sou grauenhaft. Wéi ech och awer och all Kéiers mäi Blummepunkt zeréckkréien fir déi Fäegkeet. Mee et ass och wierklech quasi free dat doten. Maache mer elo nach sou zwéi, dräi Mol an da fänke mer mol u mat dropsprangen. Dann mussen natierlech d'Spréng sëtzen. Sou jiddwereen dee mech kennt, ech hu schonn oft einfach random einfach mol Saache verkackt. Dowéinster kann ech och genau sou gutt eng Kéier weider eng Kéier boosten. Well wann ech dann nämlech falsch maachen beim Ugrëff, dann hunn ech wéinstens en Tour weider nach. Well dat dote wor elo scho vill Boost déi ech gemat hunn an dat misst normalerweis elo Quick Kill ginn. Yep. Ech wollt eigentlech méi oft sprangen, mee jo, ech hunn den Timing verkackt. Mee kuck, Quick Kill. Dat kann e Casual Spiller souguer. Wann en, nee, Moment. Oh nee, dee leschte vun den héije Stären, Kinnek Bowser, vergib mir! E Casual Spiller géif, wann en sech net sécher ass op dat, einfach weider boosten, bis en einfach mat zwee normale Spréng mécht. An dann wär deen och séier gemat. Mee jo, dat wor halt lo dee leschten Boss deen d'Stären opgepasst huet. Se gi mer eis lo mol dee leschten nach asammelen. An deen huet sou Missverständnisser all Kéiers wann ech dee gesinn. Deen an de Schalke, déi gi mer all Kéiers sou Mëssverständnisser vun vun de Kärelen, ey. Fridstar, de leschte Stären, deen vum Mario aus dem Kristallpalast um Enn vun der Welt befreit ginn ass. Lo mat de vereinte Kräften vun de Stäre kann Mario sech dem Bowser a sengem an dem Sternstab stellen. Endlech ass et Zäit fir de fulminante Showdown géint de grousse béise Kinnek Bowser komm. Kann Mario Peach retten an de Sternstab zeréckerlaangen oder bleiwen all Wënsch onerhéiert? Dat ass awer wierklech onerhéiert! Si mer mol nees zeréck beim Peach. Oh Mario, ech froe mech wat de wëll grad mécht. Ech géif gäre wëssen ob en iwwerhaapt, ob ech em iwwerhaapt hëllefe konnt. Natierlech hues de em gehollef. Mario geet bestëmmt gutt. Du solls frou op seng Stad sinn, stolz drop. Ech weess, dass du dech fir wat s du fir hie gemat hues. A maach dir keng Suergen, Prinzessin, scho geschwënn wäers du rëm mat em schwätze kënnen. Hehehe, ech hoffen du hues Recht. Merci, dat huet mech opgeheitert hues. Opgeheitert. Looss eis nees eraginn. Jo, et ass warscheinlech e bësse frësch dobaussen. Oh, Prinzessin Peach, äre knuddegen ale Bowser ass do. Komme mer zur Ofwiesslung zu engem klenge frëndleche Plausch. Komm schon, weist mer äert Lächelen. Ech hunn dir näischt ze soen. Oh, sidd dach net sou gemeng, net sou béis. Wäert nach laang Zäit mat mer verbréngen, meng Schéin. Besser ihr gewinnt eich drun. Bowser, Mario kommt a fäerdeg. An du kanns en net ophalen. Euer aarmt dummt Géier. Mat dem Sternstab sinn ech onbesiegbar. Wësst dir dat net? Mario huet keng Chance. Et ass erleedegt. Fënnt et iech domadder of. Euer Verknalltheet! Mir hunn en Noutfall! Ech hoffen et handelt sech ëm eppes Wichteges. Ech si mëtten an enger nettler, feiner Plauderei mat der Prinzessin. Mario huet all Stäre gerett. Et besteet eng geréng Chance, dass e mat hirer Hëllef heihinner kommt. Mir mussen eis virbereede fir de Fall, dass en hei optaucht. Wat? Mario! Gutt, lauschter mer no, Kemmy Koopa. Looss d'Mannschaft hir Poste bezéien. Mir bereeden en Hannerhalt fir vir. Prinzessin Peach, Wëllt Dir bei dem Drama bäiwunnen? Dir dierft Iech quasi aus der éischter Rei ukucken, wéi Mario zu kleng zur Aarbecht gëtt. Du, jo genau du! Komm, fessel se se direkt an se nach eng Kéier entwëscht, fir de Kapp rullen. Tied up. No, please! Du grousse Koopa, zeig dem Prinzesschen gefällegst géigeniwwer Respekt. Wat ass dat fir e piepsend klengt glitzend Ding? Konfetti? Fort! Verzéi dech! Drink! Schnappt iech d'Prinzessin an da geet et lass. No! Jep, Peach gouf gefesselt an ofgeschleeft. Mol nees. Mäin Numm ass Friedster. Mario, das, dat hues du gutt gemat. Merci, dass du komm bass. Mir hunn elo all d'Héichstäre gerett. Mir stinn déif an denger Schold. Alles wat elo nach fir dech ze maachen ass, ass Bowser géigeniwwer ze droen. Eigentlech ass mer nach e ganz Koup nach ze maachen, mee jo, meng Kraaft soll dir hëllefen, de Sternstab zeréck ze eroberen, Bowser ze besiegen an de Fridden nees hierzestellen an d'Prinzessin Peach ze retten. Yeah. Mario seng Sternkraaft geet op 7 erop an ech kréie Fort und Weg. Fort und Weg léisst alleguerten d'Stäre fortmaachen. Mario, ach, schnell, komm schnell zeréck zum Sternschnuppengipfel. Vun do aus maache mir eis prett, maache mir dir de Wee zum Sternhaf prett. Den Numm vun dem Wee heescht Sternewee. Berees du de Sternewee, wäert en dech zum Sternhaf féieren. Mäin eenzege Wonsch ass et, dass du dës Welt retts. Du kanns et scho packen, Mario. Mir gesinn eis. Jo, bis dann an ciao. Mir gesinn eis an een, zwéi Parts oder méi. Gi mer mol nees Gas. Ëpp. Ëpp, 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 Gas ginn. Hm. Normalerweis géif ech déi Saache mathuelen, mee ech si voll. Ech hunn normalerweis ëmmer esou eppes wéi Sterneschnuppendingens mat, well ech gutt Damage Item ass, mee oh hoppla. Bon, du bass mer kee grousse Géigner, du nervs mech just. Und tschüss. So, déi zwou Münzen hunn ech awer nach mat. Ass Zäit de ganze Wee dann nees zréck ze rennen. Oh, moien. Uninteressant, ech gi weider. Und tschüss. So, dem kommen sie anscheinend auch noch nichts mit. So, da laufen wir mal den ganzen Weg zurück. Gehen wir mal noch ein bisschen Katakomben durchforsten. Ja. Klassisch Hitboxen. Kennt den. Yep, einfach ein bisschen aus der Akku-Range rausholen und dann einfach sehr laanscht waschen. Et ginn nur nach e puer Sidequests, déi ech ka maachen. A mir fänke mol mat e puer Klengegkeeten un, wou et séier geet. Ech wëll och e bësse Plaz am Inventar kréien. Well ech kann mindestens zwee weider Plaz kréien. Wann dat sou ass wéi an äh, Thousand Years Door. Weess ech scho gar net méi genau. Na bon, dowéinst ginn ech lo da einfach ausprobéieren. Anstatt hunn schon zwee Items verschwent. Jo, kanns dat Kochbuch kréien, dat ech vum Gourmet Guy vun ech weess net wéini krut hunn. Jo, ech wëll, dass du eppes kachs. Ech wëll, dass du de Gelée Royal hëls. An den Ultrapilz. So, vill Spaß. Dat misst normalerweis dat OPsten Item ginn, wat et am Dings gëtt. Ja, den Ultra Gelee. Wat alles, also quasi Full Heal gëtt. Dann huele mer. Ah nee. Den anere ginn ech mer mol nach sichen. Keng Angscht, ech komme rëm. Ech weess nach, wou ech nach un en Ultraschwumm kommen. Deen ass och fir näischt. Sinn zwar ultra rar, déi Ultrashrooms, mee trotzdem. Eppa. Muss just nach eng Kéier bëssen hin an hier lafen. Mä bon, mir hunn halt lo e bëssen Backtracking, kann een et quasi nennen. Wann ech meng Springgriffe ordentlech maachen an net déi ganz Zäit mäi Stick rop a rof zéien. Wéi een gesäit, wann een de Moment zwëschent Skill a Fail. Oh jo. dëse Part net, mee ech kucken vläicht dëse Part, nee nix, dëse Part elo net, mee nächste Part all d'Upgrades fir meng Partneren ze kréien. A wa mer halt de Part e bësse méi laang maachen, gi mer nees e bësse schlofen. Éischtens, mir hunn dann nees Full Life. Zweetens, wann dat heiten scho méi déi richteg Plaz wor, dann, jep, ass et. Ech wollt eigentlich voll rasprangen und mit. So, Pilz fortgehabt. Äh, ich wees, de kriegst du nämlich, äh, sobald du den äh, Boss gemacht hues. Vu wem, wees ech net. Gëtt net gesot. Wees ech, ech denken net dass am Wikipedia steet. Mee dat ass meeschtens och net sou interessant. Hien hei kéint och nach eppes Interessantes hunn, mee meescht dovun ass Verschwendung. Also déi éischt puer Saachen, jo, herno net méi. Mee Sidequests hu mer op jiddwer Fall nach etleches ze maachen. Jo, ech wëll, dass du de Gelée Royal heivunner hëls. An dann nach den Ultrapilz, deen ech schonn hunn. So, vill Spaß. Mach mal nach mal so een Pilzgelee. Dat sinn einfach... Das ist einfach dat so OP dat Item. So, guck mal mal, was willst du hei so? Oh, das nämlich viel. Wo ich die lescht Kéier war. Ich kauf mal einfach e puer Sachen an. Ja, ich weess, dass du dein Sortiment vun Zäit zu Zäit ännerst. Ech maachen nach fir dësen fir dëse Part maachen ech nach eppes an dat ass den Dojo. Ech maachen de kompletten Dojo nach an dësem Part. Oder zumindest déi éischt puer. Ech mengen ech maachen déi éischt 3. Oder just déi éischt zwee. So. Den éischten ass natierlech geduecht fir, well e relativ einfach ass. Hm. Ech wollt kucken, wéi laang ech kommen. Mee ech hunn iergendwann eng Kentang gepackt. Ech man einfach sou gär dee Boss. Also deen, dee klengen Zwëschendingens. Sou, kréie mer den éischten Dingens. An direkt den zweeten. Gëtt de Lee mol e bëssen zerklappt. An dat doten ass net de Bruce Lee. Oh, da steet nach nie gesinn. No. No. Ganz gechillt. Äh, Moment, wat? Ich hab ich schon da so an Erinnerung gehabt. Bon. Bon. Eigentlich et halt so Handpot. Ja. So. Hu mer elo déi zwee gemat. Deen doten këmmeren ech mech am nächste Part. Ech maachen natierlech nach eppes, wat ech net wëll verléieren. Ech gi mol kuerz. Ech wëll gären nach meng Life Shrooms opspueren. Ech wëll déi nämlech net verséintlech verléieren. Ech kann se an egal wat fir engem Shop nees oprafen, also do ass kee Problem, also keng Angscht. Ech weess zwar net firwat s de dat kanns, mee jo. Ass wahrscheinlech dass de net iwwerdreifs. Mee bon. Ech hoffen iech huet de Part gefall an dann kucke mer eis dass mer am nächste Part den Dojo Dojo komplett maachen an. Dann nach d'Katakombe ganz duerchmaachen. Da gesi mer eis am nächste Part. Bis dann an ciao.